Nĩnaũthokya Sharon Ndinda, no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwavũthĩĩsye ateti ala meũkosoa ũtongoi wa President William Ruto, na aiweta kana Akenya nĩmeyonee ũthũkũmi kana maendeeo ala me nthĩnĩ wa serikali ya Kenya Kwanza mevo ma kĩsomo. Ndeto syake syĩkwatwa mbau nĩ ngavana wa kaunti ya Nandi, Stephen Sang, ũla watete ũthũkũmi wa President William Ruto na kũweta athũkũmĩte vanene kwa kĩlungu kya myaka 2 kuma alika ũtongoinĩ. Aivingũa kĩwanza kya ũteti kavindanĩ kala mevikĩte kyathĩnĩ kya kũvothea kanisa wa Saint Peter's Catholic kĩsionĩ kya Kapsabet ĩlembetanĩ ya Rift Valley, spika wa mbunge ya katĩ Moses Masika Wetangula nĩwaweta akosoi ma President William Ruto maina agenda ona ĩmwe ya kũendeesya nthĩ ya Kenya na mbee. Aweta Akenya maendee kwĩw'a muutĩ wa ũthũkũmi wa President William Ruto. Wenye wanakunywa pombe na kupiga kelele, hawa hawakosi kila mahali, hata kwetu wako. Wako wengi, wachache unaona kwa soko. Sema hii, ukiuliza wenzetu, "Kwa nini hamtaki William Ruto aendelee?" Anakujibu, utasema, "One term." Sera yenu ni nini? Kasongo. Sera yenu ni nini? Ruto must go. Those are not policies. Hiyo si sera. Hata wakati eno, nakumbuka tulipokuwa bunge, kulikuwa na mzee kutoka Murang'a anaitwa Kenneth Matiba. Kila wakati alikuwa akisimama bunge, anasema, "Moi must go, Moi must go." Siku moja, nakumbuka Jaramogi alimuuliza, "Na wewe umekuwa unasema Moi must go, has he gone?" Si bado yuko hapa? So sisi tumemwambia rais, hiyo kelele ya chura isikuzuie kunywa maji kama we ni ng'ombe. We fanya kazi yako, Wakenya wenyewe watakujudge in the best way they know. Because people can see, people can understand, people can feel kwamba you found us here, umetuleta hapa. Ulitupata hapa, umetupandisha hapa. Mũmbunge Julius Meli na Gavana Stephen Sang maiweta kĩla President William Ruto wĩkĩte nthĩnĩ wa myaka 3 ya ũtongoi kĩanany'a na ũtongoi mũvĩtu wa nthĩ ya Kenya. Maiweta nĩwaĩlwe nĩ mula wa kelĩ ta president. If you look at what William Ruto has done in 2 years and compare with what Uhuru Kenyatta did in 2 years in his first term, compare with what Kibaki did in his 2 years in his first term, you will have an objective and a fair conclusion that William Ruto has exceeded expectation in the term that he has worked within the last 3 years. The president deserves a second term without any much noise. 10 bila nini? Break. Sisi hapa, zile maneno tunasikia wengine wanasema siasa ya one term, one term, hiyo ni porojo yao. Sisi tunajua katiba yetu inasema rais anachaguliwa mara mbili. Si namna hiyo? Seneta wa Bungoma Wafula Wakoli aenda mbaĩ ya Mũlembe kũũngama ĩtina wa President William Ruto nĩ kana kũtetheka na ũtongoi ĩvindanĩ yũkĩte. Nataka kumpa rais mara ya pili. Wakati wetu utakapofika 2032, mtatukunakuna ama mtatuambia twende kwa ukuta? Kama mnasema ukweli, sema amen. Ndilivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Kyumwa kĩĩ nĩ kĩmwe kĩna mwĩkanĩsyo mũthũku wa ndeto, na savalĩ ĩĩ nĩ ĩtambya ya President William Ruto kũvaka ndaka ũkava wa mbunge ayũkonany'a na kwĩthĩwa ne kĩwanza kya kũendeesya ũlũsani kwĩsĩla wosany'a wa mavaki kuma kwa magavana na anene kĩvathũkany'o silikalĩnĩ nene ila mavika mbungenĩ kũsũngĩa makũlyo. Ateo ũthũkũmi wa ovisi wa President wĩthĩĩtwe ungu wa ũkunĩkĩli mwingĩ kũkonya ũndũ wĩthĩĩtwe ũilikĩlĩĩla ũkava wa mbunge. President William Ruto ethĩĩtwe aikonanw'a na kũsukuma mbunge kya vinya na kwĩsĩla ilovia nĩ kana kũvĩtũkĩthya mĩtalatala sumu methonĩ ma mwene nthĩ. Na no mwaka mũvĩtu, maleve ma ĩvaki ya President William Ruto manakũnĩiwe na kũneenewa mũno ĩvindanĩ ya mbunge kũmũng'uthũla ũla ũnaĩ mũnini wake Rigathi Gachagua. Benjamin Mwaka nũkũelesya nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Kyumwa kĩĩ metho maitũ me ĩkũmbĩnĩ maivenesya ĩvyũvĩ ya kĩũtongoi na mwĩkĩanĩsyo wa ndeto vamwe na ũlei mũkw'ũ. Twambĩĩa na kũya Homa Bay, vala President William Ruto ũlekilye mbomu methonĩ ma ayumbe na maseneta e kyathĩnĩ kya mwaka ũũ kya Devolution Conference. President Ruto nũtũlile mũtĩ mbunge ya oyu, aiweta nĩ ya alũsani athei na yĩthĩĩtwe kĩwanza kya wosany'o wa mavaki kuma kwa athũkũmi ma silikalĩ ngavanĩ kĩvathũkany'o vamwe na magavana no kana kwololosya ũthũkũmi na livoti syoo ila meĩkĩa silikalĩ nene na ila sya kaũntĩ kĩthiminĩ. There is something going on in our legislature that we must call out. There is money being demanded from the executive, from governors, from ministers, from people in the executive, especially those who go for accountability before our houses of parliament. Mr. Speaker, it cannot continue to be business as usual. It is not possible that committees of parliament demand to be bribed, demand to be paid for them to write reports or to look the other way for what is happening in either the national government or the county governments. Ũsu nĩ woni wa President ateo ve na makũlyo ĩũlũ wa wĩthĩanu wa ĩ silikalĩ nene kwĩsĩla ovisi wa President kũkonya ũndũ wĩthĩĩtwe ũilikĩlĩĩla ũthũkũmi wĩũngamĩe wa ayumbe na maseneta aa na kũtia ene nthĩ na ũthatu mwingĩ. Ĩvindanĩ ya kũvĩtũkĩthw'a kwa Finance Bill ya mwaka wa 2024, ĩla yaleanĩtwe vyũ nayo nĩ ene nthĩ na mũno mũno mũika wa Gen Z, mbunge yakomete ũkomonĩ ũmwe na President na kũvinga metho ĩũlũ wa maũnungunĩsyo onthe ala mokanĩtye na mũtalatala ũũ. We are having a conversation on issues that are of the nature of our country. Today, Kenyans know there is something called finance bill. No mwaka mũvĩtu, vala mokũlyo manaĩ maingĩ kũnya ũndũ ovisi wa President watuvĩie ndianĩ ĩmwe na ayumbe vamwe na maseneta no kana mũvetanga kuma ovisinĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Susu mwingĩ kũkonya mamilioni ma mbesa kwĩthĩwa metĩtwe myakonĩ ya mbunge kavindanĩ ka ĩseso yĩĩ nĩweeyumĩlilye. I have no personal vendetta against His Excellency Rigathi Gachagua. To our elected leaders and most of members of parliament, nenda makũlya methukĩĩsye ground, methukĩĩsye mwene nthĩ, kwa sababu ĩla mendie mbunge nĩtũkwona mena a lot of pressure kũsembea issue ya kũimpeach Gachagua when we have more other pressing issues. Gachagua nĩwe metho maitũ, na e vau twĩ na ũkũmũ wa kũmanya what is happening, what is under the bed. Yes. Na ethwa nũkwĩnũka nũndũ wa political weakness, naende. Kufa dereva, kufa makanga, waende wote. Ĩngĩ, vethĩĩtwe na makũlyo maingĩ ĩũlũ wa ũndũ ĩmwe ya mĩtalatala kuma kwa silikalĩ ĩthĩĩtwe ĩivĩtũkĩthw'a mbungenĩ na ĩtina ĩyũngamw'a nĩ koti. And I've actually said Parliament itself is under state capture. Na yu kyumwanĩ kĩĩ kwĩ kĩkalo kĩĩ kĩnene kya Devolution Conference kũya Homa Bay kũsũanĩa vala ũthũkũmi wa silikalĩ sya mĩtiũko ũvikĩte oyu myaka mbee wa 10 kuma silikalĩ sya kaũntĩ syalika ũtongoinĩ. Ũw'o nĩ kana oyu ve o mathĩna kauta maĩle ũthĩnĩkĩwa. Ateo nĩ kĩndũ kĩtavithĩka kũka kwa silikalĩ ii sya kaũntĩ nĩ kĩndũ kĩseo, nĩkwĩthĩwa maũthũkũmi maingĩ ta ũĩmi, ũiiti, kĩsomo, na waki wa malelũ, katĩ wa angĩ kauta nĩmaendee kwaĩla kũya ndũanĩ, yaani me vakuvĩ vyũ na mwene nthĩ. Our culture is number one. And look at what we are doing here. Kitui is on the other side, Makueni is up there. And wonderful work. SEKEB is real. I've also seen some of the investments and some of the work that have been done, including coffee that is being produced in Machakos County. I've also seen some of the soapstone carvings that have been done as income generating activities to help improve well-being. The main purpose of devolution was creating units that would secure equitable distribution of development in the country, that every Kenyan is then guaranteed a dignified and a quality life with access to public goods such as healthcare, water, housing, food, education, and transport at the local level. Devolution has been transformative. It has fostered equity by distributing resources fairly and addressing historical imbalances. Ĩngĩ, ũkunĩkĩli wa ĩkũmbĩ kyumwanĩ kĩĩ wĩonany'a ũlei ũendee kũkoma ovisinĩ mwei ũmwe kuma mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua athi kũya Amerika ndambũkanĩ ya kĩũteti malembetanĩ kĩvathũkany'o vala wĩthĩĩtwe aimesũna silikalĩ ivoko kauta. Everybody in Kenya knows there's a problem. Instead of listening to the Gen Zs, the issues they are raising, abductions, extrajudicial killings, corruption, misappropriation of public resources, President says, "No, no, no, no. These people have been incited by Riggy G and Uhuru." You know, the president does not know the problem in Kenya. He has given seven reasons so far. He's a very confused person, extremely confused. William Ruto, please, can you make up your mind what ails your country? Yu ngalĩkonĩ ĩĩ ĩngĩ, vethĩĩtwe kĩnini kĩkwonekana kwa anyanyae nthĩnĩ wa ũlei ala matiĩilwe vaa mũsyĩ, Kalonzo, Mwandu Karua, Fred Matiang'i, katĩ wa angĩ nthĩnĩ wa kũmĩkĩa silikalĩ kĩthiminĩ. We have to come to the rescue of this nation from a regime actively determined to suspend our hard-fought constitution. Excellency Kalonzo Musyoka, go ye and conquer the nation. My super senator Edwin Sifuna, continue injecting with the syringe and the needle of a camel. To the President of the Republic of Kenya, you must respect the Constitution. Naona hii mtu mwingine ya kazi ni, unafikiri ata support Kalonzo? Sasa anamwambia, "Shares yako ni ngapi?" Anamwambia, "No, ngoja, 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 ngoja." So ambieni Kalonzo, the safest place to make a difference at the moment ni kwa broad-based government. Na nimekuwa naambia watu, I have one conviction. Ama kuna kitu moja najua. Kama kuna serikali itafanyia watu wa Makueni kazi, ni serikali hii yetu ya Kenya Kwanza. Na yu Gachagua nũtilile ndambũka yake ya Amerika ĩtina wa mwei ũmwe, na ethĩwa aisyokethya vaa mũsyĩ wa kana ũkĩte kĩkũngũ kĩnene ne masindano ivĩlanĩ kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa maũnyuvani manini ala mokĩte. I am pleased to announce to the country that his plane will land at the Jomo Kenyatta International Airport on Thursday, 21st August 2025, at exactly 12 noon. Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndĩ livoti ya vilingo wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Kwa maũvoo kwa wĩthĩanu kũnia livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, wĩthwa ĩkomana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo ĩvindanĩ ĩte vaasa. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ene nthĩ isionĩ sya Baringo na mawĩthyũlũlũko mayo kũya Matũngũlũ ya ĩũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa silikalĩ ya kaũntĩ kwĩsĩla mũvĩa wa malelũ kwambĩĩa ĩseso ya kũvingũa nzĩa kana malelũ kĩsionĩ kĩĩ. Maineena na Mũtongoi TV, ene nthĩ aa nĩmaweta kana methĩĩtwe na ĩvinda yũmũ nthĩnĩ wa ndambũka syoo myaka mingĩ, na ve vata silikalĩ ya katĩ kũendeea kũkwatĩanĩa na ya kaũntĩ kwaĩlya kĩsio kĩĩ kwa kũvingũa mĩlati mbeange, nĩkwĩthĩwa kĩthĩĩtwe kĩvindunĩ kya maendeeo. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Ene nthĩ aa maelesya kana myaka mingĩ methĩĩtwe thĩnanĩ mũnene wa maũndũ ma mandambũka na mĩendele, na ũtanu woo mũnene nĩ kwona silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ĩmalilikanile na kwambĩĩa ũseũvya lelũ kĩsionĩ kĩĩ, kĩla kĩthĩĩtwe kĩteũvikĩĩka nesa vate vandũ mesĩla. Ũtũi ũũ wa Mbalingo, ũtũi wĩthĩĩtwe wĩ ĩtina mũno ĩvinda ĩnene. Kũndũ kũũ kwitũ tũyaaĩsa ona lelũ, nĩndĩ itwona mama na MCA Mambo matũeteie nzĩa. Twĩthĩĩtwe na ĩvinda ĩnene nũndũ ona andũ makw'a kũũ tũkuaa na moko. Kũtanaĩ malelũ, kũtanaĩ kũthũku nũndũ ona ĩla kwĩ mbua tũkuaa andũ na ituo ĩla meetwa, ĩla awau, tũkakua na itanda tũtwaĩte sivitalĩ. Kwoou ti kwasya ithyĩ twonie kyeni vakuvĩ. Kwoou mũyendee ata? Mayendee oou. Vaa maikũlya MCA wa kĩsio kĩĩ na atongoi onthe kũendeea na ũkwatĩanĩa nĩ kana kwaĩlya maũndũ ma maendeeo, kwĩthwa maũndũ ta aya matonya kumĩla o ĩla ve na ngwatanĩo na nĩ ũtethyo kwĩ mwene nthĩ. Kĩla nĩ ngwasya nĩ ũtanu mũnene kwona twonie kyeni kũũ Mbaringo, nũndũ kumĩla kũũ kwa Kĩwalĩ kwa ta ndemakĩtye kana ta saveiwe, tyaĩsa kwona wĩa ta ũũ ũtethetw'e kũũ. Na nĩtũngĩie mũvea kwa ngavana witũ na MCA witũ, ona nginya nũndũ notĩw'a onake MP witũ no ũendee na kũka, nũndũ ve ala ma MP witũ me o vaa mokĩte ũkomana na tiũtũnga mũvea mũnene mũno vyũ nũndũ wa silikalĩ yitũ. Kwoou tikwasya maendee oou na kĩla kĩngĩ kĩvo, nũndũ ve tũlelũ twĩ kũu twĩ na mathĩna twĩkalĩ, masyoke matũtemee na maitwĩkĩa nini, maitwĩkĩa o malamu o namo. O ĩngĩ maiweta kana kũkwata lelũ kĩsionĩ kĩĩ kwĩvingũa maũndũ angĩ ma vata mevo ma kĩũtandĩthya kana o maendeeo angĩ ala methĩĩtwe makwamĩte myaka mingĩ, kĩvo kĩsomo, ũiiti, katĩ wa maũndũ angĩ. Kũndũ kũu kwĩ sitima, tũtũanĩe na Game Park vaa, kũtuka tũkakomana mpaka na mboo kũu nũndũ kũi sitima. Kũu twĩthĩĩtwe na mathĩna maingĩ mũno. Ũtũi ũũ ndwĩ soko, twĩ na sukulu yĩ vaa yaemie yĩ na myaka mingĩ mũno vyũ. Kũu nĩtũũvoya ona twakĩwe kĩlasi, tũetewe mwaki, na tũietewa kĩw'ũ nũndũ twĩthĩĩtwe twĩ ĩtina mũno. Ona sivitalĩ nĩtwaĩle kwakĩwa nũndũ twĩ na kĩwanza kĩnene kya sukulu vaa tũtonya akĩwa, tũtonya ũtilĩlwa soko, tũkaseũvĩw'a sivitalĩ, at least onetha no level 2, twĩ na vandũ tũtonya kwakĩwa. Kwoou twĩvoya mama wa vinya, maendeeo aa wa mũio ũtũetea, twĩenda ũtũetee maendeeo maingangĩ. Wa Baringo. O ta ũu weew'a kwaneena, nĩtũũtũnga ngatho kwa mama wa vinya. Nĩtwonie kĩndũ kĩnini twĩilyĩ syana ndiwa. Aĩ twĩkũlasya ithyĩ kũũ ndĩ twĩ maaũ. Ĩndĩ kũu ona tũendee yu, mama kaendeea na ũtwĩka nesa, na malelũ asu twĩsa kũlwa nue. Twĩ na masukulu, twĩ na kũndũ kwĩ sitima. Ithyĩ twone kyeni wĩkie mama ta ũtũlilikanile. Na ĩngĩ twasya Ngai akũathime. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, kuma Baringo, Matungulu ya ĩũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mĩsyĩ ĩla ĩna syana ila syĩ na mathĩna ma kĩlĩko nĩyakũlw'a kũtwaa syana ii masivitalĩ kũsiw'a kwĩ tene nĩ kana kwĩsianĩa na mathĩna ala mokanasya namo kwĩ tene. Kwĩanana na atetei ma aki sya andũ ala me mamutha me mwanya, nĩ kana asyai aingĩ methĩĩtwe maivithĩlĩla syana ii. Collins Wasike wa ikundi ite ya kĩsilikalĩ nĩwasya kana ve vata asyai kũkwatĩlĩla syana ii na kũsyumĩlya nĩ kana kũtetheka. Daniel Mwongela na maũvoo. Martin Wambua nũla nĩ ĩthe wa syana itatũ ila sisyaĩtwe syĩ na mamutha me mwanya, elesya kana katĩ wa mathĩna ala methĩĩtwe mayĩsĩla nĩ kwosa ũtethyo kuma kwĩ ngwatanĩo ite sya kĩsilikalĩ, ũndũ ũmwe na ila sya silikalĩ, ndenda asyai ala mena syana sya mũthemba ũũ maendee na ũtetheew'a. Changamoto iko ni hii, watoto kama yule mkubwa, si ako more than 30 years. He is not even, he is more than 30 years. Mwenyewe angekuwa anajitafutia. Sasa unaona, siku hizi hatafuti. Hata akienda kutafuta pale, utakuta akiambiwa afanye kitu na ile watu shapu shapu, unakuta yeye anashindwa. Lakini sasa yeye mwenyewe, kama ningepewa nini ya, yaani at least kitu ya awe ajishikiliwe, kiko kitu kanaingia kwa akaunti yake kila mwezi, inaweza kuwa anajimudu kivyake. Anajua kama ni kununua shati, ananunua. Lakini sasa akitaka shati, akitaka kiatu, akitaka nini, ni mimi ndio nanunua. Na watoto tatu, mi naonanga wako na disability. Na mbeleni sikuwa najua. Ilichukua muda mwingi kukuja kuangalia kama wako na disability. Nilikuwa nafikiri ni mtoto tu kama yule mwingine. Nake Collins Wasike kuma ĩkundinĩ yĩmwe ya Recovery Mission for Life, ala methĩĩtwe maitetheesya andũ ta aya, elesya kana thĩna mũnene ũla ũendee kwĩkũmbĩla andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya vaa nthĩ ya Kenya nĩ asyai amwe kwĩtha maivitha syana syoo. Changamoto ambayo tumeona kubwa sana kwa walemavu ni kwamba wengi wao tuna deal na walemavu ambao sana sana wanaishi mashinani kule vijijini kule ndani ndani, na tulikuja kugundua ya kwamba walemavu wengi kumbe wamefichwa katika manyumbani, wazazi wao wanaogopa kuwatoa, wanaona kuaibika, wanaona kutukanwa, hawajakuwa civilized. Kwa hivyo tumeona ya kwamba shida kubwa sana ambao walemavu wengi ambao wanapitia mashinani wanapitia, na imeongeza pia ulemavu, kwanza ni kukosa facilities. Kuna walemavu ambao wameendelea kukua walemavu kwa sababu ya mazingira ambao wanaishi, na pia kukosa facilities kama therapy center. Unakuta ya kwamba mlemavu kutoka, hakuna means of transport. Mlemavu kutoka boma moja kwenda mahali kuna center ambayo the nearest atatembea like 30 kilometers. na hakuna means of transport. Kukiwa kumenyesha, hakuna njia ya kupitika. Wengi wao wamefichwa manyumbani. Unakuta ya kwamba mtu anaona kutoka na mlemavu ama kumtoa wageni wakikuja, anaenda mfiche kwa sababu anaona ni aibu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Maũvoo asu make Daniel Mwongela nĩmo maũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũnini. Na ĩndĩ kwĩ ũmũnthĩ, timu wa vaa nthĩ ya Kenya wa Harambee Stars nĩwakima timu wa kuma nthĩ ya Zambia mbao 1 kwa vathei. Ĩndĩ ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ nĩ kana we nũkwona Harambee Stars ya vaa Kenya yosa ũsindi nthĩnĩ wa mathaũ ma CHAN 2024? Wĩtũma ũsũngĩo waku kwa namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 na kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Amwe katĩ wa maũtũmani matũmĩtwe nĩ Stephen Musyoka, nĩendee kwĩloela Mũtongoi TV nĩ vaa Kameo. Harambee Stars nĩmekwosa kĩkombe kĩĩ. Ũngĩ akasya ĩĩ nĩtonya kũsinda nũndũ o namo wamalilya mena vitii. Nĩ Fidelis Mwendwa kuma Kyamavũĩ, shabiki mweũ. Endeea kũtũma maũsũngĩo maku kũkonia ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethete na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. Ũtanu wa mũĩmi nĩ kũtheka mbaka ĩkũmbĩnĩ na ũyĩkĩa mbeũ mũthanganĩ wĩthaa wĩ na wĩkwatyo. Nĩkwasakũaniwe, nĩtwasakũie, yĩĩ, atongoi thanthatũ kuma nthĩ mbaka ũla wĩ ĩũlũ. Kwĩ amwe maitũ makwatĩte yĩana ĩũlũ wa yĩngĩ, ĩndĩ angĩ ndeto syoo nĩsiũvithwa. Wakyumwa ũũ tũendete wa matukũ 17, metho maitũ twĩelekelya nthĩnĩ wa kaũnti ya Masakũ na ũsisya matambya ala Mwandu Mũkumwa, ngavana wa kaũnti ya Masakũ, Wavinya Ndeti, ũvikĩĩte kwondũ wa kwaĩlya mathayũ ma andũ a Masakũ. Tũikunĩkĩla mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o, kĩw'ũ nĩ thayũ. Kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩw'ũ, silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ nĩseũvĩtye mĩng'eeto kana ngome mbũsĩnĩ syĩ kĩvathũkany'o, kwĩnza masilanga na ũthengeesya kĩw'ũ kwa nzĩa ya mĩveleki. Ai o w'o, matambya aa nĩmaĩlĩtye nĩma nthĩnĩ wa kaũnti ya Masakũ. Asya lĩu mesanĩ, mũingo ũyũ ũngĩ, mbesa iisyoka mĩvukonĩ. Maũndũnĩ ma ũiiti, kuma ndawa, mĩio ya ũthũkũmi, na kwaĩlangya kwa masivitalĩ. Kĩsomo nthĩnĩ wa kaũnti ĩĩ ya Masakũ kĩ mbee, isyũsitĩwa nĩ ũthĩĩka lĩu, iivika ilasinĩ, iyĩthĩa mama e mbee. Amanyĩw'a maitiana na kĩsomo kĩĩ kya ũkua lĩu, mayĩthiana na mũvango wa ũmatemeleela ũtũĩka, yĩĩ, ungu wa walany'o wa Machakos Youth Service. Oyu kaũnti ya Masakũ nĩkumĩla nesa nthĩnĩ wa makanyw'a ma aingĩ maũndũnĩ ma kĩ-spoti, iwanza nzeũvye na ntheu nesa, o kũu mĩvango yĩendee na kũiwa kwondũ wa kwaĩlya inengo sya ana ma Masakũ. Nĩ kana tũthiane nesa ĩũlũ wa matambya ala mavikĩĩtwe nĩ silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ kwondũ wa kwaĩlya mĩkalĩle na mathayũ ma andũ a Masakũ, tĩkomane wakyumwa ũũ wa matukũ 17 ma mwei ũũ wa 8, mwaka ũũ wa 2025, kwambĩĩa saa 2 sya ĩa mawĩoo, vaa Mũtongoi TV. Lilikana, kĩlungu kĩĩ kĩũka kwaku kwondũ wa ũseo wa silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ, ungu wa ũtongoi wake Ngavana Mwandu Wavinya Ndeti. Na twĩtonyelela iwanzanĩ nĩ kana timu wa va nthĩ ya Kenya Harambee Stars nĩwatandĩka timu wa Zambia mbao 1 kwa vathei nthĩnĩ